Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiThenjiwe. Molweni. Sizawufunda kwincwadi kaLuke wesibini namhlanje, ivesi ye-11. Ngokuba nizalelwe namhlanje emzini kaDavide uMsindisi, onguKristu iNkosi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ake silive ngoJojo, ulwimi lukaJojo uba luzothini, i-NIV. NIV ithini? Ithi, "Today in the town of David a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord." These are good news. Sikwixesha ngoku lokuba siye eKrismesini. Sekusele iintsuku ke ngoku uba siye eKrismesini. Besithetha ngoYesu kuzo zonke iintsuku ezidlulileyo. Sithetha ngoYesu nanamhlanje, sithetha ngesipho esinguYesu Kristu. UYesu ungumsindisi oziswe kuwe. Personalize lesi scripture. Uziswe kuwe, ukhombe kuwe. Uziswe kwilizwe liphela, globally, jikelele uYesu. Sizalelwe uYesu thina. Usisipho esothando lukaYehova kuthi, uYesu Kristu. Sizalelwe uYesu Kristu, South Africa, Africa. UYesu sisipho esivela ezulwini esiziswe kuthi. Masiphumeni ebumnyameni, masiphumeni ukhonza abanye oothixo ngaphandle kwakhe. Usibonile, wasibona kwakudala uYehova indlela esisokola ngayo. Yiyo loo nto wasithumelela uYesu ngothando lwakhe, ukwenzela into yoba xa sinengxaki sixelele yena. Uze for i-protection, uzosikhusela. Masihlaleni in the secret place of the Most High, for he is our refuge, our fortress. Ungayokhonza abanye oothixo ngenkani uYesu Kristu ekhona. Yesu Kristu uziswe kuthi, uziswe kweli lizwe. Asiphumeni kwi-idols. UYesu Kristu, sixabise ezinye izinto ukudlula uYesu Kristu osisipho. Siyithanda sonke iKrismesi, kodwa makhe sijongeni ukuthi iKrismesi lena isisisele uYesu enkulu kakhulu. Singavuyeli emaholidini, it's a great season, kanti uYesu uthunyelwe kwilizwe lonke. Sijike singamkhathaleli, sijike singamfuni, kodwa iKrisimesi yona siyazifuna, izinto ezintle asenzela zona siyazifuna. Makwamkelwe uYesu ama-families ngama-families, makwamkelwe uYesu Kristu uzosikhupha ebumnyameni, uzosikhupha kwizifo ezingaka nakwizinto ezimbi ezingaka. Sikwiintsuku zokugqibela, siyakhuthazana, siyomelezana endleleni yokholo. Eyoba xa kunzima kangaka kwindlela yakho, unaso isisombululo esinguYesu Kristu. Unaye umntu okuthandayo onguYesu Kristu. Itsho laa nto, itsho isiNgesi ithi, "Today in the town of David a Savior has been born to you. He is Messiah, the Lord." Namhlanje sizalelwe endlini kaDavid uMsindisi ozosisindisa ezonweni, ozosisindisa ezifeni, ozosisindisa kwimithwalo esiyithweleyo. Masibalekeni siye kuYesu, uMsindisi wethu. Onwabele ixesha lakho. Have a wonderful festive season. Personalize esi scripture, personalize esi scripture. Noba ukwephi, usentla kwamasimi, naku uYesu, nanku uMsindisi ozelelwe wena. He loves you. Bless you. God bless you with wisdom and discernment. Ukhethe into ezakwakha, singakhethini into esiyibonayo eyayenziwe ngoobawomkhulu bethu. Nabo zange basebenzele thina, izasisebenzela kanjani? Ungavumi izinto ozaziyo ukuthi zange zisebenzele mntu, zange zibabeke ndawo. Masiguqukeni singabazali, singathatha abantwana abancinci basese-creche, sibathathe sithi bazizangoma. Asiguqukeni bazali, asibone nasi sipho esinguYesu Kristu. Oh, isipho esihle ezulwini sizele.